Anga da·alde wax-ko baksa te·machi bijakko kape mesokanggen. Hello ripengrang, rimchaksoa sakantiko angni gitalgipa video-na. Na·simang niangenga Marak Chakma channel-ko, saoba angni channel-ona re·baa gital ong·genchimode channel-ko subscribe ka·na aro bell icon-ko click ka·na gualnabe, jedakode angni gital gital recipe aro gital gital video upload ka·o notification man·sona gita. Maidake song·a an·ching niangna. Ia te·machi bijakko anga su·gale ra·manaha. Da·ode an·ching ia te·machi bijakko maidake taria niangna. Te·machi bijakko ratnabe. Iandake taribo, yakchichitbo. Jedakode song·mitingo bijak name me·suna gita, ratode jaksa jaksa dake nom·jawa aro bijak me·sujawa. Uni gimin dake akchichitbo mo. Saoba na·simangchi, saoba ma·sijanaba donga. Chingade iandakgipako te·machi bijak ine agana. Gakchi dakgipa rokomsa. Ia gakchi dakaia. Indiba gakchi dakoba ia gakchina bate on·tisa dal·bata mo, dal·dalbata. Iako indake reprepbo, reprepemingnade. Iako indake name reprepbo mo, nom·e reprepbo, jedakode nang·ni bijak song·ao me·suna gita. Ia indake reprepbo, anga indake reprepaia. Eda saobarangchi maidaken mingenggen, chingode ia te·machi bijak, iako te·machi ine aganaia, indakgipako. Saobade gakchi bijak ine chanchinaba donga, ia gakchi bijak ong·ja. Te·machisa mo, rokomsa dakgipa, gakchi dakgipa rokomsa. Ia nom·aha, namaha, da·ode iako bijako sikataigenok mo, maidake sikata niangbo, skanga da·alde gas-ko jakkalgen. Ia anga wax-ko rite donmanaha, nom·e rite donmanaha. Skanggipa wax-koko nom·e rite ra·chengbo, nom·e rite ra·ani ja·manosa iarangko sikatbo. Haida sikdima ong·ode nang·ni bijak me·sujanaba donga mo. Uni gimin wax-koko name nom·e rite ra·chengbo. Maina wax-kode on·tisa su·ut kal·a, rakkala, uni gimin name rite ra·bo. Mitim ong·kate rite ra·bo mo. Ia anga mitim ong·katpile rite ra·aha. Da·ode an·ching iano mai maiko on·gen niangbo na·simang video-ko sulsul. Haida skip ka·ode mai maiko on·a nikjanaba donga, uijanaba donga name niangbo. Anga da·o maiko on·gen niangbo. Iara te·machi bijak da·si reprepgipa, iara e·ching, iara jal·ik, jal·ik baita bang·e cha·na man·a indita tobata kapade, na·simang jal·ikko na·songni namnika gita sike cha·na gita man·gen. Ode anga ia ding·aha, uni gimin ia te·machi bijakko skanggipa sikatchenggen. Uni ja·mano iarangko apsan sikataigenok. Chinga jal·ik bang·e cha·na man·ja, uni gimin jal·ikko bang·gija sikataenga. Uni ja·mano iako indake name mix ka·e ra·chengbo mo. Te·machi bijakko agre bang·dukaiba on·na nangja. Agre bang·dukai on·ode haida ka·naba donga, nang·ni bijak ka·naba donga, e·chingkoba aro te·machi bijakkoba agre pil·e bang·e on·na nangja. Uni gimin angade bang·e on·ja. Ka·ode aro braode cha·toja mo, uni gimin anga bang·gija sikataenga. Ia name ding·aha, anga da·o sodako sikatenga. Na·simang karchikoba jakkalna man·gen, karchichi song·o namen tobata, indiba anga karchi dongja, uni gimin sodako, sodium-ko sikatenga. Da·o iako sikatani ja·manode anga kariko sikatgen. Ia da·si anga be·en ritmitingoba kari sikaha, uni gimin anga kariko bang·gija on·ataengaha. Ode iarangko name minate ra·chengbo, e·ching aro te·machi bijak aro jal·ikko name minate ra·chengbo mo, uni ja·manosa chiko ruatbo. Ia anga chi ruatengaha. Chiko na·songni namnikani gita rubo, ba on·bo. Be·en nom·kuja ong·ode chiko bang·kale rubo. Angade be·en da·si nom·e ritaha, uni gimin chiko bang·gija ruaengaha. Bokbakengaha. Aro na·simang nikna gita man·a, namen me·subaengaha aro namen tona susu dakaha mo. Ia minaha, ong·aiaha. Iako da·ode batio ba bowl-o sae donaiboho. Ia ong·aiaha, sakantikon mitela. Bye bye.